Paljudel Euroopas on endiselt meeles 2015. aasta Vahemere rändekriis, mil Euroopasse saabus ühe aastaga üle miljoni varjupaigataotleja, kes põgenesid Süüria sõja, Lähis-Ida pagulaslaagrite viletsuse või muidu keerulise elu eest. Aga mis saab siis, kui liikuma lähevad need 200 miljonit kliimapõgenikku, keda arvatakse hiljemalt aastaks 2050 olevat oma kodupaigast lahkuma sunnitud? Kas paarikümne aasta pärast on Vahemeri otsast otsani põgenike kummipaate täis? Kas meid ootab uus rändekriis? Sellise stsenaariumi realiseerumine on siiski ebatõenäoline. Enamik kliimapõgenikke rändab pigem lühikesi vahemaid ja nii nagu Euroopasse on jõudnud alla 10% kõigist maailma pagulastest, jääb ka kliimakriisi põhiraskus arenguriikide kanda. Ka on ebatõenäoline, et kõik need 200 miljonit ühel päeval oma kohvrid pakiks ja kuskil piiri taga ootaks. Nii nagu kliimamuutus annab järk-järgult hoiatusi üleujutuste, põudade või järk-järgult kahaneva mullaviljakusega, toimub ka kliimaränne sageli järk-järguliselt. Nii võib näiteks hooajaline tööränne aidata kliimamuutusega jätkusuutlikult toime tulla, ilma et terved leibkonnad peaks võõrsile rändama. Ja tulla toime näiteks seni, kuni aretatakse muutunud kliimasse sobivamaid põllukultuure või kujundatakse muid alternatiivseid elatusviise. Siiski ei tähenda see, et Euroopa jääks hoogustuvast sundrändest täielikult puutumata. Kui kliimarändele süsteemseid ja jätkusuutlikke lahendusi ei leia, võivad arenguriikides halvenevad olud ka hoopis teistsuguseid tõuketegureid käivitada, mis toob kaasa juba märksa mitmekesisema rändepildi. Muidugi välistatud pole ka, et Euroopal oma kliimapõgenike probleemi ei teki. Juba täna on üleujutused ja metsatulekahjud Euroopas 10 kordi sagedasemad kui 10 aastat varem. Ja prognoosid näitavad, et kõrbestumine muutub üha ulatuslikumaks probleemiks nii Hispaanias, Lõuna-Portugalis, Itaalias, Bulgaarias kui Rumeenias. Niisiis, kuhu kolivad sealsed veinimeistrid järgmiseks?